Talofa atu Talafolo Radio Samoa i lenei taeao alo mai ia o tala o le aso Lulu. E le i maua e leoleo le tino maliu lea sa mū faatasi ma le taavale na maua i Havelock North, e ui o lea sa o i ai i le Aso Toonai. O le taeao o le Aso Toonai na ripotia ane ai e se tasi i le Ofisa o Leoleo le taavale o lo o mū i le paka. Ma e faapea o masalosaloga o le na valaau le ofisa, e foliga mai o le tino o se mea ola o lo o i le pito i tua o le taavale, tulou. Na o ai leoleo, faia suesuega i lea taavale peitai, latou te le i mauaina i lea taimi ma e faapea o le aso Gafua o le vaiaso nei, lea faatoa iloa ai. Mai le sui o le ofisa ua fai ai nei suesuega pe faafefea ona misi, ma o le a toe iloilo ai foi ma le auala na tali atu ai sui o le ofisa. Ae i nisi o molimau i tala a le Leitio a Niu Sila e faapea na matuai faaleagaina le taavale i le afi. E oo mai i le taimi tuufaatasia ai tala fou, e le o iloa po o ai lea ua maliu, ae pe na faafefea foi na uma lona soifua e tusa ma faamaoniga a le Ofisa o Leoleo. Ma o lea ua toe tatala le paka na faasa ona o suesuega. Ua lapatai tagata i le pulega o le Waka Kotahi e mataala i text mai le au taufaasese. O feau tusitusia nei o lo o maua e nisi i luga o telefoni ua moomia le faafou o laisene ave taavale i totonu o le 24 itulā. O lo o sau ai foi ma se tasi o link e tatala ai se tasi o upega tafailagi a tagata taufaavalea. O feau tusitusia e faapea o lo o sau mai le numera telefoni Ausetalia, po o le numera telefoni e amata i le 61. Ma ua toe faamanatu le Waka Kotahi latou te lē lafoina mai ni feau tusitusia i tagata lautele. E le o le uluai taimi lea ua aafia ai le igoa o le Pulega o Taavale Afi i faiga taufaasese, ma o lea foi ua toe faamanatu e mataala i imeli o lo o sau faafoliga e mai le Pulega. Ua faatoese le Pulega o le Soifua Maloloina ona o le maliu o le tamā Dunedin mafua mai i aafiaga o le fatu ona o le tui o le Koviti. O lea ua maea le iloiloga o le mataupu na suesue ai e le Faamasinoga le maliu o Rory Nairn ona o le myocarditis lea na mafua ai ona maliu i le 12 aso talu na uma lona tui muamua. A o amata ai le aso mulimuli o le valaauina o lenei mataupu, na tatala lava i le faatoesega le Te Whatu Ora lea na fai ma sui o le Southern District Health Board ona o le mea na tupu. O le lē oo le feau i tua e pei ona pasi mai e le Matagaluega i tagata o lo o faia tui. O le itū lea na taulai i ai le finau a le itutagi. O le myocarditis po o le aafiaga o le fatu e le o se aafiaga e toatele nisi ua maua ai ona o le vailaau. A o le suesueina o lenei mataupu ua faatalosagaina ai tagata suesue faapitoa po o le a se vailaau aoga e vave ai ona togafitia le myocarditis pe afai ae vave maua. O a fautuaga ma tali o suesuega o lo o faia nei, o le a fesoasoani lea i le agai i luma. 30 miliona ua faailoa e le Malo le a tuuina mai e uunaia ai poloketi o lo o taulai i le saogalemu o tagata savavali ma le au uila vilivae i so o se vaega o le atunuu. O lenei vaegatupe o le a faasafua i le va o local councils e 13 ma le faamoemoe e faataunuu ai poloketi e 21 taulai i le saogalemu i luga o auala. O ni poloketi o le a alu ai le isi vaega o auala o lo o i ai nei, ma e oo mai i le aso ananafi e le o mautinoa e le Pulega o Taavale Afi pe fia taavale o le a aafia ai ona o nei fuafuaga. Mai le Minisita o Femalagaaiga Michael Ward, o se suiga lelei mo le community aemaise lava le saogalemu o tagata uma, ma o nei poloketi uma e tatau ona faamaea i le ogatotonu o le 2024. Ma tala mulimuli, maualalalo maka na ausia e fanau aoga na faia le suega faataitai o le NCEA. Suega nei na faia i le masina o Iuni o le Matematika ma le Igilisi e suesueina ai suega fou o le NCEA o le a amata faamalosia mai le 2024. I faaiuga ua sau i tua, o le toatele o aoga o le afa o tamaiti na sue ma le 2/3 e le i papasi. O nisi o aoga maualuluga o lo o faateia pule aoga ona o lea e lelei a latou maka o lo o ausia e fanau i suega nei a le NCEA. A o vaavaai ai nisi o pule aoga o le a uunaia ma taumafai e faaleleia itu o lo o moomia le faalelei. E i ai nisi o pule aoga ua manatu o le faaopoopo o lea suiga fou o le a aafia ai le taumafai o fanau. O se taimi o lenei masina e faalauiloa aloaia ai faaiuga o lea suega. Tala na o le taeao, manuia lenei aso.